Neihlamei tingkum kathanc 2025 tuang neihla zaeng gaymei tuang greetings Bethsaida Ministry zat ruina meic guayna khang phungc guang e. Tat kanmei tuang tingkum 2024 akhang swna khatni zaucna bam gaymei meic guayna khang, meic guayna khang guang tang makmei kungmei ryanramei azuh lungc ariu khwan e ni kum chaklou e. Akhang swna ni thiam tang chanmei, akata tinan chanmei, zakmei mikdui keymei, lungning khou guang tang makmei swna 2024 hei lungclou e, lungctowlou e. Sei zaucna bammei nunc guay ni heikumhmei tuang panty lulung khou lungc ariu bam khwan e twna kum ning e. Kummei tiki Ravguangc ruina akhang thu rih ngammei tuang pumtan tiilouna thiam tang chanmei, lungning khou katuakmei, azuh rey riumei guang bam sini, sei kum 2025 tingkum kathanc khou gayna phungc guanglou damei hei Ravguangc tuang suaihiam e. Kumna atuang phuamling tuang theme swna Year of Enhancing, mbu kummei tuang tingkum sw khou twna tamloumei khang tei akhang ni Ravguangc rui suaihiamlouna thiam tang chanmei, lungning khou katuakmei, bakmei, mikdui keymei, zakmei, azuh lungc ariu bam sini, Ravguangc rui akhang kaisam gaymei ni sei kum Year of Enhancing, mbu kummei tuang tingkum kiu swna akhang thu tiilouna bam e. Ravguangc ta daihna thunc ku e. Nangniw nimei tei laatow bam khwan e ni kumna ning e. Nzianmei nunc, sei tingkum karanv tei ruina nang tuang panty khou guang tang makmei azuh, nthei kum 2024 khou lungclou kamei guay tei swmei ryanramei, chwn sw mikdui keymei, ramei thei lungning bakmei, neihla pat ngam makmei, ramei thei lungning simei, kuaklou thay makmei, guang tang makmei, simei kaguayna tei taw aniu hu khou zaucna bammei nthu ruina lipliu lana, katuang lip lou duhmei kum mi tuang simei guay tei lou du lana, taw hei kamei rui kapumc kathanc bak pat lana, sei panty kathanc khou lungc dat kamei kum 2024 tuang tingkum hei meic guayna khang neihla zaeng gaymei nthu rui taw aniu zaucna bammei tuang nthu ruina lipliu patmei kum, aniu tuang panty khou ni lipliumei tuang panty swna karanv guay simei guay tei lou du lana, kathanmei tuang panty khou lungc dat khou twmei meic guayna khou kumna kariatlou nimei tuang the. Tiki sei tingkum kathanc guang datmei di thu, kalam kaguayna khou nang khou maan gaymei, duan gaymei, ningmei guang tangmei, tammei guay tei, lanimei guay tei guang tangmei, ramlam guayna khou mbu kummei tuang tingkum swna, kalaihmei tuang tingkum khou swna aniu gay rak gay tu rana kalam kaguayna khou lungc ariumei nunc sw khou twmei kumna kadih la kariatlou nimei tuang the. Sei kum atuang kaikhunc, ramei tei mi tuang ministry tuang theme swna Year of Transform, kalaih patmei tuang nthu rui taw lipliu ruina kalaih pat kamei kum aniu tuang panty hei ni, ramlam kaguayna khou bumaengh tuang panty khou ni, hapchangc tuang panty khou ni, kalaih patmei tuang tingkum sw khou twna Year of Transform twmei hei kumna dinglouna bam e. Rav ta thay makmei tuang panty khou, Rav ta thaymei khou kalaih pat khang, bumaengh tuang panty khou ni, hapchangc tuang panty khou ni, lungcsina bammei khou tei lungc gaymei khou kalaih patlou khang, pumh khou swnu ryanramei, pumh simei kaguay tei pumh gaymei khou, pumh rarih gaymei khou kalaih patloumei tuang tingkum sw khang, ningting laatow ngam makna mpangmei tuang panty khou lungcna bam tei ningting gaymei laatow khang, hei tang khou nang khou guang tang makmei failure, nang tuang business khou, nang tuang career khou bam puni, tabui bam sini nang tuang guang tang makmei guay tei asei kum thu success swmei tuang tingkum khou kalaih patlou khang, nang khou ryanrana bammei, zangsina bammei kaguay tei zaeng gaymei neihlamei khou kalaih patlou khang, kalam kaguayna khou kalaih patmei tuang tingkum swna Year of Transform zaucna bammei guay tuang theme khatni laalou pu o. Asei kum thu ai ni kalaih patmei tuang panty khou lungc ni twmei tuang tam lana, sei kum 2025 hei tat gutmei nunc sw khou twmei meic guayna khou kumna kariatlou ni e. Kumna ai sei meic guayna khou kathay nchamlou nimei, rav nchamlou nimei hei New Life in Christ. Asei thu tingkum kathanc ni pat the, karanv tuang panty khou aniu lungc bammei guay tei ganlou lana asei thu Khrista khou panty kathanc, tingkum ni kathanc, Khrista khou ni panty kathanc swna aniu lungc khou twmei kum salou nimei tuang e. Kumzaeng asei aniu tuang text khang swna Ephesians 4 tuang 23 le 24 tei aniu tuang text sw bam puni. Mi khou Paul ni hymei thu, Khrista ta laalou kanmei nunc tei thu akumhna lungc nina cho twmei tuang lam khou kamei hylou tuang e. Khrista ta laalou mak khou tuang panty raeng khou tei nang lungc nuh mak khe ti tuang e, panty thanc khou nang lungc nina the ti tuang the. Paul rui hymei thu. Kumna reyliangmei khou zauc e the verses 7 khou rui 14 khou zauc key e the. Nangniw panty thanc khou lungcna bammei nunc guay kiu thu, Khrista rui nang ta piu ni rap twmei ganv khou, nang ta piu nuh khang nang prepare sw bammei maansei sw ni de. Katuang siamruai taanv khang nang kaganv kathuicna khou chamdanv tan tanna bammei nunc sw ni de twmei reyliangmei swna hylou e. Hei tangv khou rui Khrista khou bumaengh ta thangc nang daic thauna lungc ni de. Alau sw tan tanna nang bumaengh khou lungc nuhmei. Khrista khou panty than swmei maansei nunc guay kathu, bumaengh tuang panty khou, bumaengh tuang hyangryan khou tingmik tingmik khou mbu khou na nang lungc ni de twmei hei verses 13 to 16 khou tei how puni. Hei tangv khou na, kathumhmei khou rui na, kamei nangniw guay rui na, nang tuang panty raanv tuang chaeng guay tei ganv pat lana, ntaw thu panty than ta tei nang laa lana lungc dat nina the. Verse 17 tuang, verses 17 to 32 khou zauc thei mi tei how puni. Hei hei Paul ni hy tuang the, nangniw Khrista khou panty than di the ti tu hei guay hei nang naina lungc ni de ti tuang e. Kummei tu Khrista khou panty than kathu akumhmei tei cho? Khrista khou panty kathan twna sa bammei khou tabui ta cho twmei aniu mata kha kum zauc khou, Khrista khou panty kathan twna samei kathu, putting on the new man twna sa e. Meic than puan piumei. Aniu meic than the. Mi tuang meic than tei aniu puan piumei khou na meic than tuang puan tei aniu piu tan tanna bam nina e tuang e. Meic than swmei tuang puan tei. Mi kiu taw aniu tuang text khou Ephesians 4 tuang 24 le 25 khou zauc e the. Nangniw lung akhatni lungning tei tii kalai patna twna sa e. Tii kalai patna Ravguangc ta luimei, Ravguangc ta luina kasiamhloumei, kalingmei khou rui ravchaptatmei khatni nthanmei panty lungcdauh patmei meic than tei phey baanc piumei kumcna piu o. Khrista ta laalou mak thu aniu hei meic raanv sw bam khwan e. Tiki taw tu Khrista ta laalou dat kamei tangv thu, Khrista tuang lwnluimei khou aniu ta tina gualilou tuang di thena, Khrista tuang lwnluimei khou tabui tuang cho, image of God. Ravguangc tuang physical appearance ta luimei ramei, kummei tiki ravchaptatmei, nthanmei tuang panty khou aniu nimei tuang lwnlung khou tei lungc nina the. Mi khou neih khatna khang ramei, bu khatna khang ramei, tingkum khatna khang ramei, kummei tiki thu meic than tuang panty lwnlung tei aniu phey baanc piumei kumcna mi tuang meic than tuang phey baanc tei piu tan tanna piu bam nini the ti tuang e. Aniu maansei hapchangc pung khou zaucmei ganv khou aniu tuang phey baanc hei puan pat ramhmei tang, aniu ramh pak patmei tang thu aniu puan piu the. Minute khatna si aniu puan luak pat dat mak khe, aniu hei piu bam the. Mi tei kumcna nthanmei le ravchaptatmei tuang panty Khrista ta laalou kamei nunc guay thu mi tei kaganv kathuicna khou phey baanc piumei kum nang meic than tuang phey baanc tei, putting on the new man ni, meic than puan tei piu tan tanna nang lungc nina the ti tuang e. Kaneimei khou rui na, nang meic raanv kiu thu cross khou hianbilou kan the tw the. Cross khou hianbilou kan tang the nang ta. Nang theic tang the ti tuang e. Ntaw lungcna bammei thu nang pumc tei ringc bammei tiki mi tei bumaengh kazauhmei tuang, bumaengh nthanmei rui lungcloumei tuang, bumaengh tuang, aniu meic than tuang panty khou meic raanv ramh makmei, old man crucified, meic raanv tei thu cross khou Jisu Khrista rui thangc luailoumei nunc tei, nang kakhou lwmloumei nunc guay tei thu thangc luai kan the ti tuang e. Romans 6 tuang 6 khou kum sa e, aniu paap bangc sw dat mak khang rui, paap pumtan rui sw maan khang aniu tuang karaanvmei ta tei Khrista lev cross khou thangc luai kan the twmei aniu thay e. Aniu karaanvmei tuang panty tei thu Khrista ta laalou mak khou thu meic raanv sw bam khwan e. Ti Khrista rui na sei aniu cross khou aniu paap zaeng rui guang theiclou lana, kamei rui aniu guay ta laa khang guang dat puni e twna aniu lwmna bammei nunc guay ti hei, Khrista khou lwmloumei nunc guay ta thu nang ta meic than tiswlou tuang the, meic raanv ramh mak khe, meic raanv tei thu cross khou thangc luai kan the ti tuang e. Kathumhmei khou rui na new creation, damc kathanc datmei the ni kum sa e. Galatians 6 tuang 13 le 15 khou pa key the. Mi giruammei nunc tei ne riakdanv piumei nunc hamh e. Mi giruammei nunc tei riakdanv piumei nunc hamh e tu e. Nangniw ta giruam tu laa nimei kiu, nangniw giruam the twmei khou tei kaniw gaengh sw ni lana e. Tiki akhang thu, ai gaengh sw nimei thu, aniu Poubauhmei Jisu Khrista tuang cross lam khou tei na de. Kalam thu, mi cross paan rui atuang mbaanv tuang swmei thei the. Ai mi mbaanv khou thei the tu e. Verse 15 khou zauc the. Giruammei, giruam makmei rui thu ramh khatna sini hamh e. Tiki nthukmei thu meic than swmei ta de twna sa e. Jewsmei nunc guay ruina kaniw gi ruamhmei khou na, kapangc tuang ceremonial cleansing, aniu kapangc tuang gaymei tuang kariak tei na kaniw guay rui laa tat bam tuang. Kummei tei kachangc kalungning khou kachangc kalingmei tei thu laa tow mak tuang. Kum tei nangniw gi ruamhmei, gi ruamh makmei tei thu, mak khou tei nang gaengc sw bam khang mak e. Paul rui samei, ai gaengc sw nimei thu cross khou na de twna sa e. Jisu Khrista tuang cross lam khou na de ai gaengc sw bam nimei. Nang gi ruamh bam sini, nang Jisu Khrista ta nang laalou mak e thei, nang tuang panty tei meic than ramei ti tuang e, nthukmei thu meic than swmei tei de twna sa e. Karanv tuang pan, nang gi ruamh bam sini nang karanv tuang panty khou lungc bam sini nang sa de na. Tiki thu meic than tuang panty khou lungcmei tei de twna samei thu kalai patmei tuang panty khou Jisu Khrista ta laalou mak khou le, laalou tanmei tuang panty tei bailat lana lungcmei tei tei de sa tuang e. Hei tangv khou ruina, padeihmei khou ruina, newness of life, panty than di the tuang e. Khrista khou panty than ke thu aniu maansei ranv tei ramh the, panty kathan di the. Romans 6 tuang 4 khou sa e, Pu tuang hymdaihmei pumtan paan rui Khrista ta theihmei khou rui tiringcthaulou kanmei tei kumcna, aniu ne panty kathan khou lung khang aniu duilup khou tei kamei le tarou khou mbei kazauhloumei, mbei kazauhlouna kamei theihmei khou tei aniu ni lay thei kazauh the. Mi rui samei kabah thu, nang karanmei tuang panty tei ramh the, meic than di the, nang tuang panty tei kathan di the, mi ki tabui ganv khou Jisu Khrista ta nang ringh bam kaipouc the twna nang laalou rap twmei nungc tei nang meic than di the ti tuang e. Asei tingkum kathan khou tei meic than ramh e. Nang duilupmei ganv khou, ta Paul example samei, Jisu Khrista ta nang ringh bam kaipouc the twna nang accept swmei zaeng khou rui Jisu Khrista theihmei kum nang ni dui khou tei nim kaphumh kei the. Jisu Khrista rui ringcthau dat kamei kum nang ni ringcthau dat the. Kum zaeng Jisu Khrista ta lwmlou kanmei nunc guay tei thu kamei panty than di the. Hei tangv lungning kathan naimei nunc di the twna sa e. Lungning kathan, mphuammei tuang simei gay makmei tuang lungning guay tei ganv pat lana, Khrista ta laalou kanmei nunc guay tei thu Khrista khou panty than kiu thu gay makmei tuang lungning guay tei ganv pat la lungning than khou lungmei nunc guay tei Khrista khou panty than twmei kiu hei nunc tei twna sa tuang e. Kummei tiki sei aniu meic guay kasalou nimei thu nang Khrista khou panty than lungmei di the twmei tuang result kiu thu tabui tuang, it produce tabui tuang pat bo, tabui tuang how puni bo twna zauc kei the. Nang Khrista khou panty than sw lungmei maansei kiu thu likeness to God, nang Ravguangc lwnluimei tuang panty khou lungc puni the twna sa e. Ravguangc lwnluimei kiu tabui tuang kala sa kamei kum aniu physical appearance ta ramh e. Mei tiki nthanmei tuang panty khou, ravchaptatmei tuang panty khou, khang sangmei tuang panty khou, nzianlou thaymei tuang panty khou, nzianmei tuang panty khou, Ravguangc tuang characteristic, Ravguangc khou nai kanmei tuang kheiliak guay tei nang khou ni nang naina lungc puni the. Mi kiu thu Khrista khou meic than, Khrista khou meic than swna bammei nunc guay hei mi hei nai puni twmei reyliangmei e. Kaneimei khou ruina kamei paap ta karang puni e twna sa e. Khrista khou meic than swmei kiu thu kamei paap ta karang puni. Paap taanc dat ni tum the tw tuang e. Reymei Johan 3 tuang 9 khou zauc e thei, Ravguangc nac swna puanc kanmei guay thu paap taanc dat mak khe twna sa e. Kalam thu Ravguangc lwnlung kakhou nai the. Kala tu Ravguangc tuang lwnlung, ravchaptatmei, nthanmei, panty khang sangmei, nzian thaymei, nzianmei hei guay tei kakhou nai the tw tuang e. Kamei Ravguangc nac latpui zaeng rui paap taanc ngam mak ge. Ravguangc nac sw latpui zaeng rui kamei paap taanc ngam mak ge twmei khou nthan thiak thena aniu hylou e. Paap ta karang puni, nang Ravguangc lwnluimei sw puni, kathumhmei khou ruina mi tuang mbaanv tei nang rih ngamna lungc puni the twna sa e. Mbaanv ta rih ngammei kiu tabui tuang cho? Reymei Johan 5 tuang 4 khou kum sa e. Kalam thu Ravguangc nac guay thu mbaanv ta ngam the twna sa e. Kumna lwmmei paan rui aniu mbaanv ta ngam the. Mbaanv ta ngammei kiu thow tei cho tw e thei, Jisu hei Ravguangc Nac Mpouh e twna lwmmei nunc tei mi mbaanv ta ngammei nunc the. Mbaanv rui kahawmei, mbaanv ruina, mbaanv tuang chwn guay khou tei nang lungc dat ni tum the tw tuang e. Mbaanv khang gay the tw bammei guay tei nang khang si puni the. Kumzaeng nang mbaanv khou simei tuang kheiliak, mbaanv tuang lwnlung kaguay tei tei nang mi tei tei rih ngam lana nang lungcmei maansei tw rui Khrista khou panty kathanc tu tuang de tw tuang e. Hei tangv khou ruina Khrista khou panty kathanc khou laatowmei nunc, lungc bammei nunc guay kiu thu Ravguangc tuang latdanv khou kamei neihlana lungc puni e twna sa e. Ravguangc rui kum riu kum mu twna saloumei katuang riakdanv, katuang latdanv guay tei kamei piu nina, laa nina, kalung khou kahawna kamei lungc puni de twmei hei Bible khou hylou e. Kum twna Roman 7 tuang 22 khou, alung sing khou thu Ravguangc tuang riakdanv ta kahaw e. Tiki kalunlung tuang baihmei latzan akhat akhou taanv sw bammei tei ai thay e. Ravguangc tuang latdanv thu gay the twmei, Khrista ta laalou kamei nunc guay hei lana bam puni the, takeina bam puni the. Kummei tiki mi khou tei kata bou dat khang nchanna bammei ganv sa nai e tw tuang e. Mi kiu thu, alung rui gay e twna laaloumei latzan ta tei adow bammei latzan nai e. Mi tei rui na kamei sa dat di e. Mi hei rui ata apumc khou taanv sw bammei paap tuang bangc tiswlou the. Lwmloumei nunc guay tei ni nthiammei tanv e tuang e mi hei. Nang lungning twmei tei gay the twna nang takeina bam tuang, nang lungning na gay the mi kum nina de tw bammei guay ta tei nthiammei rui kum mak sin nuh de, kum lak nina de twmei khou, mi tei rui nang ta paap bangc khou nang ding tan mak ge thei, nang bou kei tina lungc puni e tw tuang e. Ravguangc khou panty kathan kiu thu katuang riakdanv tei ngak tan tanna kamei neihlanamei khou ti lungc puni e twna sa e. Kum zaeng khou rui na, nzianmei nunc guay khou asei salou nimei thu, nthei kum aniu lungclou kamei tuang panty kheiliak, salou kamei, tulou kamei tuang panty kaguay ta kaladau nthu rui lipliuna tat kanmei kum, nthu kapumc rang tei ganclou duna kathan siang siangmei tuang panty khou kalai dat kanmei kum, sei kum 2025 khou thu aniu meic guayna kalai khou twmei tei kum kariatlou ni e. Kalaimei tuang tingkum, simei khou rui gaymei, paap taanvmei khou rui paap taanv makmei, mphuammei khou rui nthanmei tuang panty khou, bumaengh zat thang ni, hakchang zat thang ni, aniu kalaimei tuang tingkum swna lungc khou kalam thu aniu meic ranv tei thu cross khou thangc luailou tang kan the. Sei thu tingkum kathan ni di the. Khrista khou laaloumei nunc guay thu nang meic than di the tw tuang e. Simei twmei guay tei 2024 rui phungc tatmei sw kandiu tho. Kumna sei kum 2025 khou thu lungning gaymei, chwn gaymei, taanv gaymei, latsa gaymei, kheiliak gaymei, panty than, panty gaymei, khatni aniu ramhlam kaguayna khou kathanmei tuang panty khou lungcmei nunc swna Ravguangc tuang suaihiam e meic gayna lungcdauhmei tuang panty khou lungcmei nunc sw khou, kalam thu aniu karanv tuang panty khou nthei kum tei khang suang aniu lungc simei tuang panty khou lungc kei makmei, nthei kum tei khang gayranmei tuang panty khou aniu kalai patna, tingkum kathan guangmei kum aniu tuang panty kheiliak, latsa lu swan, taktu takzang, taanv rui kaguayna khou kathanmei tuang panty khou kalai pat lana, Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei tuang tingkum sw khou, Khrista khou aniu bammei nunc di the, Khrista khou panty kathan aniu laatow lana, sei tingkum kathan guang datmei khou ne, Khrista khou panty kathan laatowmei khang khou kazina 2025 khou gayranmei tuang panty khou aniu lungcmei nunc swna Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei nunc sw khou twmei kariatloumei tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc rui na mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Amen.